Республикӑри шкулсем хӗрсе кайса ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулне хатӗрленеҫҫӗ. Ҫӗрпӳ районӗнчи пӗлӳ ҫурчӗсенче ӗҫсем вӗҫленнӗпе пӗрех. Ачасене хӑрушсӑрлӑхпа тивӗҫтересси пӗрремӗш вырӑнта. Ҫак йӗрке мӗнле пурнӑҫланнине чрезвычайлӑ лару-тӑру министерствин ӗҫченӗсем пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗпе пӗрле тӗрӗслерӗҫ. Урайне керамика плитка сарнӑ, стенасене ҫуса тасатнӑ, алӑксене улӑштарнӑ, сӗтел-пукан та вӗр ҫӗнӗ. Кукшакассинчи Андриян Николаев космонавт ячӗллӗ шкулта илемлӗ те хӑтлӑ. Анчах МЧС ӗҫченӗсене пачах урӑххи интереслентерет. Ачасен хӑрушсӑрлӑхне мӗнле тивӗҫтернине хак параҫҫӗ вӗсем. Апат пӗҫереҫҫӗ хальхи вӑхӑтра электроплитасемпе. Что ҫав электроплитасем вӗсем нумай электричество мӗн тӑваҫҫӗ, ҫавсем ан ҫунччӑр тесе вӗсене кашни ҫул тӗрӗслеҫҫӗ. Вӗсем тӗрӗсленӗ чухне темле ҫитменлӗхсем тухсассӑн ҫав ҫитменлӗхсене шкулсем юсамалла. Вӗсем мӗншӗн тесессӗн вӑхӑтра юсамасассӑн ҫав вырӑнтан ҫулӑм тухма пултарать. Кукшакассинчи шкулта пушар хӑрушсӑрлӑхӗн йӗркине уяҫҫӗ. Ҫулӑм тухас пулсан мӗн тумаллине ӑнлантаракан брошюрӑсем те пур. Урайне керамогранитран тунӑ плитка сарнӑ. Вут тухас пулсан ӑна вут хыпса илмест. Стенасене те ҫунман сӑрӑпа сӑрланӑ. Пушар сигнализацийӗ ӗҫлесе кайсан сигнал тӳрех пушарнӑйсен патне ҫитӗ. Вӗсем тӳрех ҫула тухӗҫ. Унччен вара сигнал хуралҫӑ пульчӗ ҫине пынӑ. Пушарнӑйсене вӑл шӑнкӑравланӑ. Кун пек хаклӑ вӑхӑт ҫухалнӑ. Шкул территорийӗнче МЧС ӗҫченӗсем ятарлӑ шыв усравне те тӗрӗслерӗҫ. Ҫулӑм сӳнтерме ҫакӑнтан шыв илмелле. Кукшакасси шкулӗ ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулне хатӗр. Ӑна комисси йышӑннӑ. Шкул территорине ҫӗнетрӗмӗр, ачасене вылямалли вырӑнсене ҫӗнӗрен сӑрласа ҫӗнетрӗмӗр. Ҫавӑн пекех столовӑйӗнче ҫӗнӗ электрооборудовани илме май вӑй ҫитертӗмӗр. Чашӑк-тирӗкне те ҫӗнетрӗмӗр. 1 сентябрь валли те пирӗн халӗ кӑштах замечанисем парса хӑварчӗҫ вӗсене. Алӑксем ҫине, ҫак кӗмелли алӑксем ҫине доводчиксем лартмалла. Кӑштах сӑрласа илмелли вырӑнсем юлнӑ. Вӗсене эпир 1 сентябрь валли пӗтӗмпех туса пӗтеретпӗр тесе шутлатпӑр. Авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче 49 ача парта хушшине ларӗ. Вӗсенчен пиллӗкӗшӗ пӗрремӗш класа каять. Ҫӗрпӳ районӗнче 17 вӗренӳ учрежденийӗ. Шкулсене ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулне хатӗрлеме муниципалитет хыснинчен 30 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Ҫавӑн пекех Ҫӗрпӳ районӗнче «Выпускник тӑван шкулна пулӑшсам» акци йӗркеленӗ. Ҫак ырӑ пуҫарӑва кашниех хутшӑнма пултарать. Укҫа парса пулӑшни, юсав ӗҫӗсене хутшӑнни, вӗренӳ заведенийӗсенче тирпей-илем кӳнӗ ҫӗртре тӑрӑшни те пӗлӳ ҫурчӗшӗн пысӑк пулӑшу пулӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Сергей Рябчиков.